15, 15. Chini Sunday school pailai laha tabuk ni class hinkhe watwi phai tong ha. Baksa buksuni parents rok to naphai bai laha. Tei baksa buksu rok ni naphai liya khe borok no tabuk twi rwi gani thanglai tongo. Naidi ani students ang sai bwswk kolok kuk nwng bwswk class o pore purba? Class 4 o bo porwi tongo. Phiya ani sai phano kolok bo. Chwng ba torjak jamaliya ba. Borokno tungani thanglai tongo chwng tabok. Omo khe tabok bo tinini bagwi driver amano Ayushi bai malai rwgani ma twlangnai Kunjumura o scooty chaloka bangma phaikhe. Watwi thakla ha hinkhe borok tak thanglai sinai hai ta. Omo Ayushi bai malaigani bai kotorni bwsa. Bono khata rok malai tei biscuit rok bo roinai. Tei khata pencil rok bo kwchar tongo khe roinai hai ta. Chosma na di phu, chosma tongma bai se chosma na naina bwle. Buti chosma de roi klang ba. Sido, borok ba. Ani bag bising nainai le. Kotorma aro khe le. Wngkha. O juta wng ba. Wngkha thu phunuk de nung ba. Asa mwnakma o de. Mwnakma pha kago. Naha. Sikla ba sinai ba chosma thum mwchangmani. Kutung phui na de. Asa. Thanglainai ha borok tabok. Kunjumura go. Ba, naidi aswk sikla sajak aina o sma naidi. Bini bwskang thurak ya pho. Hinkhe bo boroni simi le thusinai bo. Lama gole bui kwbangma tongnoi. Kaha khe twlang phaidi ani amano hai khe nwng haliya. Tata. Ola de. Ola ola nukru bai ande kuphur khe. Pui da se kajak. Mwtai bokto. Naidi. Miyang hai rwba giyan pa bo. Naidi to. Nukjak na bole. Puida rok se kai tongo bura himba. Phunuk song phala hano sina la ang puida se kang. Miya phuru ang bono private poraini naiga thang phuru sak sak khe Ganesh mwtai drawing khaigwi Ganesh bwskango songtoroi tongo ta. Aphuru kamani wngnai ko. Hello, good morning everyone. Tabok khe chwng town thanglai tongkha. Bai Binta no naisinglai tongo, bo Teliamura jora chwng bai baksa thangnai se. Taksa phaimaya kho, paijak khe sai se. Oro satung kwrwngma go naisinglai ma tong jao. O le phai tong hanai di. Te terere. Waisa thui je basala. Dos phailiya buti kanya. Tani mai chaya ba. Tabok Agartala sok phailai laha. Tabok Khakchang complex go thanglai tongo. Koila no boni para ni thalwi rohogo hwnkhe bale Khakchang complex omo khe. Tabok thanglai tongo. Naidi, habaimani building rok. Oro kisa kaha kaha mangse tongpai tego. Kisa kaha kaha nok rok, naidi nok hamani. Oko phunuk le nini baba nono phwrwngmani. Naidi, omo chwng nogo sok phailai laha. Boni baba bai bumung phwrwngjaknai hai. Aswk style ma rok khe chwrai rokno phwrwng se wngkha ba. Doi rwngliya wng sinai bwle nakar susu. Bol tela harok te si. Naidi bupha dorong mani hai aswk chwrai sani si style ma rok khe phwrwng. Bo greeting swnamani pho. Tal hai khe rw sinoi nono le majala ha. Adi boni boi hamani se. Norok bo pari bai di norok no bwsa le oro hai khe suima gw sui phano le taklo. Oro thung ready made. Hai khe handwriting rok swrwng tongma hata maths rok. Omo khe maths, omo khe alphabet. Omo tak sui ham le tei srasa tong khe kagwi si omo hai se wng pai phigo nai. Oro se nwng hai je thwiya sak swrwng tongma he de. ABCD ni bo tongo. Jara bwsa chwrai gwnang rok paibai di. Ang bo ani bwsa ma phuru khe pai rwnai. Naidi, drawing ni size tongo ko drawing le. Drawing rok bo oro phwrwng malaha. Chwng borok bo omo hai rok khe ma swrwng kisa le rwngkha mung drawing. Drawing hwnmani khoksa se rwngya bwle ang. Rwngya wngra di nono. Handwriting haya hwnkhe se bujagra nai phubon ba bai. Borok ma khe pai rwmani. Ko aswk kwbangma refill.